Zaj dab neeg hais txog dab noj hnub noj hli. Zaj dab neeg no mas peb kuj tau peb pog peb yawg qhia rau peb ib txheej dhau ib txheej thiab ib tiam dhau ib tiam yav tas los. Mas cov laus hais li no, thaum ub ces lub ntuj thiab daim av peb nyob no tseem nyob ze ua ke. Thiab tsis tas li los nws ho muaj 12 lub hnub thiab 12 lub hli los. Tau nruab hnub lawm ces ho pom kev xws li 12 hnub, ho tau tsaus ntuj lawm ces yuav pom kev li 12 hmos. Ces yog thaum li no lauj, ua rau neeg ntiaj teb tsis paub nyob lauj. Tau tsaus ntuj lawm ces nyob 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 tsis paub kaj ntug li, ho tau kaj ntug lawm ces ho nyob nyob tsis paub tsaus ntuj li. Peb mus ua qoob ua loo los tshav ntuj ziab ziab ua rau qoob loo tuag tag, neeg ntiaj teb tsis tau noj tsis tau haus lauj. Ua rau ziab ziab lub ntiaj teb yuav nkig lawm tiag lauj. Tsis muaj dej haus ces ua rau neeg ntiaj teb txom nyem. Thaum no neeg ntiaj teb thiaj li tuav tswv yim hais tias cov hnub thiab cov hli ntau dhau lawm ces peb yuav ua neev di mus tua cov hnub thiab cov hli. Peb tsuas yuav tseg ib lub hnub thiab ib lub hli, kom kaj ntug los tsuas yog muaj ib hnub, ho tsaus ntuj los tsuas yog muaj ib hmos. Ces yog li thaum no lauj, ces tib neeg mus muab cov hnub thiab cov hli tua tuag tas, tsuas tseg ib lub hnub thiab ib lub hli, kom tias kaj ntug los muaj ib hnub, ho tsaus ntuj los tsuas yog muaj ib hmos. Yog li thaum no ces tshuav ib lub hnub thiab ib lub hli lawm. Ces peb pheej hais tias tshuav niam nkauj hnub thiab txiv nraug hli no xwb. Thaum no tshuav niam nkauj hnub thiab txiv nraug hli lawm xwb. Yog li no ces nkauj hnub thiab txiv nraug hli nkawd thiaj li mus sib cuag thiab sib ntsib ua ke. Ces nkauj hnub thiab txiv nraug hli nkawd pheej mus sib ntsib sib cuag ua ke. Thaum kawg ces ob tug muaj kev sib nyiam lauj. Ob tug muaj kev sib nyiam ces ua rau nkauj hnub lub cev xeeb tub. Tiam sis thaum uas neeg ntiaj teb muab cov hnub thiab cov hli tua tuag tag lawm ces tshuav ib lub hnub thiab ib lub hli lawm xwb ces ob tug nkauj hnub thiab nraug hli nkawd kuj muaj kev sib tham hais tias nkauj hnub yog ib tug poj niam ces nkauj hnub tsis tau luag, ces cia nkauj hnub tuaj kav yav kaj ntug. Ho ntawm txiv nraug hli ces txiv nraug hli ib tug txiv neej ces txiv nraug hli tau luag, ces txiv nraug hli tuaj kav yav tsaus ntuj. Ho peb saib mus txog saum lub hli, peb pheej pom hli xiab thiab hli nqig. Yog lub hli xiab ces yog lub hli uas pheej tuaj ntxov ntxov. Zoo li peb pom ces lub hnub twb tsis tau poob qho los lub hli twb tawm pem npoo roob tuaj lawm. Ho lub hli nqig ces lub hnub twb poob lawm ntev ntev los lub hli tsis tau tuaj. Ces ib lub hlis ces muaj li 13, ces ib lub hli ces muaj 30 hnub, tiam sis hmo 30 ntawd ces lub hli thiab lub hnub mus sib ntsib lawm. Ces peb cov laus ces hais tias lub hli mus nram qaib lawm. Yog thaum Nkauj Hnub thiab Txiv Nraug Hli nkawd pheej mus sib ntsib sib cuag li no lauj, ces thaum kawg ces Nkauj Hnub lub cev xeeb tub. Thaum Nkauj Hnub lub cev xeeb tub lawm ces Tswv Ntuj ho paub txog tias Nkauj Hnub lub cev xeeb tub lawm. Ces Tswv Ntuj ho tsis pub Nkauj Hnub thiab Txiv Nraug Hli nkawd yug Nkauj Hnub tus me nyuam nyob rau hauv Nkauj Hnub lub cev. Tiam sis Nkauj Hnub thiab Txiv Nraug Hli nkawd tsis kam ua li Tswv Ntuj hais los. Thaum Nkauj Hnub thiab Txiv Nraug Hli nkawd tsis kam ua li Tswv Ntuj hais ces Tswv Ntuj thiaj li tso tus dab noj tub noj ki tuaj noj Nkauj Hnub thiab Txiv Nraug Hli tus me nyuam nyob rau hauv Nkauj Hnub lub cev. Ces muaj ib hmos Nraug Hli tuaj kav lub ntiaj teb rau yav tsaus ntuj lawm ces tshuav Nkauj Hnub ib leeg lauj. Tus dab noj tub noj ki no ya tuaj noj Nkauj Hnub tus me nyuam nyob rau hauv Nkauj Hnub lub cev. Tus dab no ya tuaj ces tuaj vij zog lub hnub lauj, noj zog ib qho zuj zus tuaj, ua rau Nkauj Hnub kov ceev tus dab no. Muab Nkauj Hnub noj zuj zus zuj zus ib qho tuaj, yuav noj kom tau Nkauj Hnub tus me nyuam mas thiaj li tso tseg. Ces muaj ib hnub lauj, tshav ntuj nrig, ntuj ntsuab xiab, lub ntiaj teb huv si. Ua cas dab ho ya rov tuaj noj Nkauj Hnub tus me nyuam nyob rau hauv Nkauj Hnub lub cev. Tus dab no ya tuaj vij lub hnub, yuav noj Nkauj Hnub tus me nyuam kom tag, thiaj li yuav tsis muaj cov me nyuam hnub thiab me nyuam hli. Yog li thaum no ces tus dab no ya tuaj noj ces noj ib qho zuj zus zuj zus tuaj. Ces neeg ntiaj teb nyob no saib mus rau saum lub hnub ces lawv pom lub hnub daj nruv lauj, ua rau lub ntiaj teb tsaus nyos, muaj qhov tsaus ntuj zuj zus. Thaum no ces neeg ntiaj teb ho pom li no, ces neeg ntiaj teb ho muaj qhov ceeb thiab qhov ntshai lauj. Ces cov neeg ntiaj teb nyob rau hauv zej hauv zos ces lawv thiaj li tuaj sab laj saib yuav pab Nkauj Hnub thiab Txiv Nraug Hli ua li cas. Thaum no ces tsis yog tib neeg thiaj li yuav txawj pab lub hnub thiab lub hli. Txhua yam tsiaj muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ces lawv puav leej los pab Nkauj Hnub thiab Nraug Hli. Yog tsis pab Nkauj Hnub, ces zaum no tus dab no yuav muab Nkauj Hnub noj tas, ces yuav ua rau lub ntiaj teb no tsaus ntuj tsis muaj kaj ntug li lawm. Ces cov tsiaj muaj txoj sia li ntiaj teb, xws li tsov, liab, ntxhw, dais, ces tus quaj los quaj, tus mus dov pob zeb los mus dov pob zeb, dov pob ntoo los mus dov pob ntoo, kom tus dab no nws ntshai nws khiav, nws thiaj li tsis noj lub hnub, kom lub hnub no thiaj li yuav pom kev rau lub ntiaj teb. Nws cov tsiaj ces ua li no lauj. Ho hais txog ntawm tib neeg ces tib neeg ho yog yam uas nws muaj kev xam phaj loj zog cov tsiaj no ces tib neeg ho txawj hais lus, tib neeg ho paub ua ntau yam, xws li mus zom zeb tua cos tua phom mus rau saum lub hli lub hnub, kom tus dab no nws ntshai, nws thiaj li yuav khiav mus, kom tsis txhob noj lub hnub. Ho cov poj niam ces ho mus kaus yias tua cos ua rau tus dab no rhiab niam, kom tus dab no noj tsis tau Nkauj Hnub. Ces yog thaum neeg ntiaj teb thiab txhua yam tsiaj pab Nkauj Hnub li no lawm ces tus dab no nws kuj noj tsis tau Nkauj Hnub, ces nws ho tso tseg lawm thiab. Ces thaum no tus dab no tso tseg ces Nkauj Hnub thiaj li yuav khiav dim. Nkauj Hnub khiav dim lawm ces Nkauj Hnub thiaj khiav lauj. Nkauj Hnub khiav khiav mus txog rau qhov twg los li pab tsis tau Nkauj Hnub. Nkauj Hnub thiaj khiav mus txog rau ib lub hav raws. loj loj thiab ntsuab xiab. Nkauj Nuj mus txog, Nkauj Nuj thiaj li hais rau hav raws tias, Raws lauj, nej pab kuv lauj, yog nej tsis pab kuv ces zaum no dab yuav muab kuv noj. Yog dab muab kuv noj lawm ces ntshe lub ntiaj teb no yuav tsaus ntuj nti, tsis muaj kaj ntug li lawm. Thaum no ces raws sab laj lawm, raws thiaj sab laj hais tias, Ob, yog li cas es koj thiaj li yuav khiav tuaj ua txog ko? Ces Lub Nub nws kuj tsis qhia hais tias Lub Nub thiab Nraug Hli nkawd muaj me nyuam ua ke, tiam sis Lub Nub hais tias, Twb yog cov dab no nws noj kuv tus me nyuam hauv kuv lub cev no, kuv tsis txaus siab rau nws noj, kuv thiaj khiav tuaj txog ntawm no. Thov nej pab kuv lauj, tom qab tom ntsis kuv yuav nco ntsoov nej cov txiaj dag txiaj ntsig uas nej pab kuv lauj. No ces cov raws no nws thiaj li kheev Lub Nub lawm lossis niam Nkauj Nub lawm. Mus nkaum rau lub hav raws no ces dab caum tuaj lawm, dab caum tuaj ces dab nrhiav nrhiav kuj tsis tau lawm. Ces thaum kawg ces Nkauj Nub thiaj dim os. Nkauj Nub thiaj dim, tiam sis thaum no mas Nkauj Nub ho tsis tau yug Nkauj Nub tus me nyuam thiab os. Nkauj Nub tsis tau yug Nkauj Nub tus me nyuam, tiam sis Nkauj Nub ho dim lawm ces tus dab noj tsis tau Nkauj Nub tus me nyuam lawm ces Nkauj Nub ho rov mus vaj mus tsev lawm. Ho tsuas ntxiv hais txog ntawm uas lub hli lauj. Ntawm lub hli ces yog Nkauj Nub mus txog tsev es Nkauj Nub twb ho mus yug tau me nyuam nub lawm lauj. Ces thaum no ces tus dab noj tub noj ki no nws pheej tseem tuaj noj lub hli thiab lub nub no ces thaum no ces Nkauj Nub yug tau me nyuam lawm. Ces Nkauj Nub yug tau me nyuam los Nkauj Nub yog ib tug poj niam ces Nkauj Nub ntshai ntshai lauj. Nkauj Nub ntshai ntshai ces Nkauj Nub tsis kam puag txiv Nraug Hli thiab Nkauj Nub nkawd tus me nyuam lawm ces ib zaug no ces muab rau txiv Nraug Hli puag lawm os. Muab rau txiv Nraug Hli puag lawm ces txiv Nraug Hli tuaj kav lub ntiaj teb ces txiv Nraug Hli puag tuaj. Ces yog li no lauj, yog li no ces thaum no ces txiv Nraug Hli ho puag me nyuam tuaj lawm ces dab ho rov tuaj noj lub hli lauj. Dab ho rov tuaj noj lub hli ces noj lawv nrawm li lub nub lauj. Noj lawv nrawm li lub nub ces thaum no ces neeg ntiaj teb thiab txhua yam tsiaj muaj txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb no, nws pom ces ua rau lub hli daj nruv lauj, thiab lub hli liab ploog lauj. Ces muaj qee tug ces lawv kuj me siab ces lawv kuj ntshai thiab no. Lawv kuj ntshai tsam uas tau tus xyw uas dab tuaj noj hli thiab noj nub no ces ua rau tus dab no tuaj rhuav tub rhuav kiv thiab no. Ces yog li no lauj, neeg ntiaj teb pom li no thiab txhua yam tsiaj rov pab li uas lub nub lauj. Neeg txhua yam tsiaj xws li tsov liab ntxhw ces tus quaj los quaj, ho tus mus dov pob zeb pob ntoo los mus lauj. Ho ntawm tib neeg ces ho kuj ib yam nkaus li lub nub thiab lauj. Lawv mus zom zeb tuav co, tua phom kaus yias mus rau saum lub hli, kom tus dab no nws rhiab niav thiab nws ntshai, kom noj tsis tau lub hli. Ces thaum no ces tus dab no noj tsis tau lub hli thiab, thiab noj tsis tau lub hli tus me nyuam thiab. Yog li no ces zoo caij zoo nyoog lauj, zoo caij zoo nyoog ces dab pheej tuaj noj lub hli thiab lub nub. Ces thaum twg uas lub nub thiab lub hli muaj me nyuam no ces dab tuaj noj lub nub thiab lub hli. Yog li no ces peb thiaj li txeev pom hais tias dab noj nub noj hli. Yog peb pom dab noj nub thiab noj hli no lawm no ces peb cov laus mas lawv tsis kheev peb cov me nyuam mus saib thiab uas cov poj niam uas xeeb tub ki nyob rau hauv lub cev, ces cov laus hais tias mus saib tsis nyog. Yog peb mus saib no tsam peb ho raug tus xyw uas dab noj nub thiab noj hli no, ces peb kuj tsis mus. Ces zaj dab neeg no ces Peb tsuas yog hnov peb cov laus hais li rau peb xwb, ho tiag tiag ces ntawm no ces kuj tsis yog hais tias muaj ib tug dab tuaj noj lub hnub thiab lub hli, tsuas yog hais tias zoo caij zoo nyoog es lub hnub thiab lub hli nws tig los ncaj rau lub ntiaj teb, thiab lub ntiaj teb ho tig ncaj lub hli rau lub ntuj xwb.